بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъ жанир ругеб заман буго кутакалда хӀинкъи бугеб заман. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазе баян гьабураб, бицараб, жиндир гӀаламаталги гьел асхӀабзабазе баян гьарураб бачӀине букӀин гьадинаб ахираб заман, жинда жаниб фитнаги, балагьги, цинги кинабго жо гӀадамазда бихьизе бугеб. Щивав чиясул иманалдаги хӀинкъи бугеб, рукъалъул агьлуги, живгоги, киналгоги цӀунизеги захӀмат букӀине бугеб. Гьеб заман буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов асхӀабзабазе баян гьабураб мехалъ, дов асхӀабзаби кутакалда хӀинкъун, сородун, гьагъадинан лъугьараб жал чӀаго ругеб мехалъ, жедеда бихьизе гурин гьеб аварагас бицараб заман. Щай доб? Щайгурелъул, асхӀабзаби рукӀана зодисан вахӀюги рещтӀунеб, гьеб вахӀю бачӀараб аварагасул кӀалдисан щибниги хъвачӀогон, аварагасул кӀалдисан доб гӀелмуги, доб бачӀараб вахӀюги, аяталги, дозие баянги кинабго аварагасда цереги чӀун досул нур щварал гӀадамал. Аварагас цинги кутакалда бицараб мехалъ бачӀине бугеб доб заман, гъода жанир рукӀинергищинал жоги асхӀабзаби кутакалда хӀинкъун рукӀана, жедер заманалда бачӀине гурин доб заман, жедеда бихьизе гурила добила абун, асхӀабзаби кутакалда хӀинкъараб заман букӀана. Къойдаса къойде лъикӀаб, рохалилаб хабар цӀакъ къанагӀат гурони нилъеда рагӀунареб заман буго. Сверухъ балагьараб мехалъ нилъ цо бакӀалъ рагъул балагь батула, цо бакӀалъ цӀадул балагь батула, чӀвай-хъвей батула, цинги беразда цебе нилъеда ккезеги бихьизеги нахъе жо хутӀулаги гьечӀо. Къойдаса къойдегун нилъеда цо ракӀ батулеб хабар къанагӀат рагӀуна нилъеда. Гьедин букӀингун цадахъ нилъ балагьараб мехалъ, нилъехъго цо дагьал нахъе гӀанисан, нилъ ратула Аллагьасул рахъалъан дуниялалдаго алжаналъул рохел бицун, жужахӀалдаса цӀунилъун аман кьурал божи бугел гӀадамал гӀадилан ратула нилъ, нилъер хьвада-чӀвадиялъ балагьараб мехалъ. Гьагъабщинаб жо нилъер берада цебе бихьула букӀаниги, щибго долъул нилъер рекӀее асарги гьечӀо, я хӀинкъи гуро нилъер, я цинги гьелдасан дарс босун, цӀодорлъи гьаби гуро нилъеего. Жакъа нилъ гьадин кутакалда парахат руго. Амма нилъеда кӀочене бегьуларо, диналъул вацал, гӀемераб бихьизе жо нахъа бугел чагӀи руго нилъ. Жеги хадуб ккуни нилъеда бихьизе бугеб жо бихьизего бугеб. Хадуб ккун гьаб къойдаса къойде цӀикӀкӀине бугеб нилъеда, жакъа нилъеда ккун бугеб, гьаб бугин доб бищунго яхӀ хвараб заман гуро, гьадин хутӀани Аллагьасде гӀелин ккараб хӀалалда руго нилъ жакъа, хадуб ккун нилъее бачӀине бугеб жоялъухъ балагьараб мехалъ. ГӀемер жо нахъа буго нилъеда. Дуниялдаго бугеб ахӀвал-хӀал нилъеца хал гьабураб мехалъ, жакъа нилъ хасго Дагъистаналъул агьлу босанани, кутакалда гӀорхъолъа ун Аллагьас лъикӀ тун руго нилъ, лъикӀ ругизеги руго. Жакъа нилъ балагье, нилъ гӀадал бусурбабахъ батӀа-батӀал пачалихъазда ругел. Цо-цо бусурбаби ракъи-къечалъул хӀал бергьун, кваназе гурого, гьекъезе гурого, гьедин руго. Цо-цо бусурбаби цоги хӀукуматазул зулмуялда гъоркь руго. Жакъа нилъги руго бусурбаби, долги бусурбаби, нилъер дозаса тӀокӀлъи букӀун бугеб жо гуро гьаб нилъее. РачӀа нилъеца хал гьабизин Рамазан моцӀ дагьаб цебегӀан нилъеца нухаб лъураб. Гьеб Рамазан моцӀалъул хал гьабураб мехалъ, нилъеца Аллагьасе рецц, щибаб къоялъ кӀалалги ккуна, тархӀидиги хьвадана, гӀибадат-тӀагӀатги гьабуна, цинги цоцахъе кӀал биччазе хьвадана, ифтаралде цоцаде данделъана, цинги ахирисеб къояца рачӀун Аллагьасул рокъорегун, цинги сардалги чӀаго гьаруна, гьединаб парахатаб, рахӀатаб, рохалилаб заман букӀана, гьедин рохалида берцинго нилъеца нухабги лъуна. Амма нилъ гӀадал бусурбаби, цоги-цоги батӀал пачалихъазда, хӀукуматазда ругел, кутакалда, зулмуялда гъоркьги рукӀаго, жакъа нилъ гӀадна ракӀаризеги ракӀарун Аллагьасе гӀибадат гьаби, гьелъул лаззат, Рамазан моцӀалъул хӀалхьи жидее щвечӀеб. Я чӀванги, я кьвагьизарунги, я зулму гьабунги, дагьаб жоищ бихьизабураб, гьеб нилъее балъгояб жо гурелъул, щияв щиясда нилъеда бихьула бугеб жо буго гьеб. Цоги жо гьечӀониги, нилъеца щияв чияс борцеха нилъеда, рачӀинеги рачӀун нилъеда, нилъер берада цебе яцалги, хъизан-агьлуги, эбелги рачӀун цо чагӀаца дорекьабун, гъорекьабун, чӀван, таргӀил бакӀалъ гьарун, гӀемераб зулму гьабулабги балагьун нилъ бадирего нилъеда расги гьабизеги кӀолареб. Нилъ Аллагьасе гьагъадинан гӀибадат-тӀагӀаталда, рохалида берцинан заман тӀобитӀула ругеб мехалъ, дуниялалда бусурбабазул ахӀвал-хӀал цоги бакӀалъ ругел гьедин букӀан, захӀматаб хӀалалда рукӀан, жакъа ругизеги руго. Гьединлъидал нилъеда доб шукруин абураб жо Аллагьасе кӀочене бегьуларо. Гьаб жо кидаго гьадин парахат букӀине бугин абураб жо нилъер ракӀалда букӀине бегьуларо, букӀине гьечӀо гьадин. Гьадин букӀине кколеб жолъун нилъеда ккеялъ, доб Аллагьасе абулеб шукруги нилъер дагьлъула, гьелдаго рекъон Аллагьас доб нигӀматги нахъе босула. Нилъеда шукру гьабизе лъачӀеб мехалъ. Гьаб Дагъистаналъул агьлу хасго нилъеца Аллагьасе даимго шукруялда рукӀине ккола. Нилъеда кида цере аралги, хадур, гьале гьаб жакъа нилъеда бихьула бугебги, гӀемераб балагьадаса цоги-цоги гӀадамазде жиб щвараб нилъ берцинанго рорчӀана къватӀире. ГӀезегӀанго рорчӀана цоги-цоги чагӀаде данде ккун. Гьелъиеги кӀудияб гӀилла, сабаб, хӀикмат буго гьелъул, гьаб Дагъистаналда цереккун рукӀаралги жакъа къоялде щвезегӀан ругел, жакъа нилъеда берда цере ругел гӀуламаазул баракат. Жидер Аллагьас гӀелмуги бугел, гӀелмуялъ рекъараб гӀамалги бугел, тӀабигӀатги берцинал, жал гӀадамазе, халкъалъе мисаллъунги ругел, гьединал гӀалимзабазул баракат буго гьаб. Нилъеда бихьана къватӀиса вачӀун кӀудияв бергьарав гӀалим Шамалдаса, Шамалъул ракьалда жо бергьарав гӀалимас вачӀун Дагъистаналъул агьлуялде абураб жо, жакъа гьаб нужер гӀадинав муфти жедер вукӀараани, доба ккараб жо жедее ккезе букӀинчӀила. Амма цо-цо чагӀазе бадиб къараб заз гӀаднан гьеб дандеги кколареб. ХӀакъикъат гьедин буго, бокьаниги бокьичӀониги, бецав чияс дагӀба банила абун, бакъо канлъи кибениги ун гьечӀелъул, бакъ гьечӀингиян бецав чи чӀанила абун, нилъеца доб гьечӀелъун чӀезабуларелъул. ХӀакъикъат гьагъадинан буго. Жанир ругел нилъеда доб бихьун къимат кьезеги шукру гьабизе лъачӀониги, доб сверухъ балагьун, доб балагь тӀаде бачӀарал чагӀазе доб нахъе гӀинсан лъикӀ бихьулел абулелъул, гьагъадинан бихьун кьураб къимат буго нилъее. Амма гьел гӀалимзаби жакъа нилъеда цере ругел, гьел какизеги, гьезул цо-цо гъалатӀал ралагьизеги, гьезда нахъа рекӀинеги, нилъеца кутакаб хӀаракатги бахъулеб. Гьезухъ гӀенекки, гьел гӀалимзабахъ гӀенеккиги, гьезие мутӀигӀлъиги нилъеца тараб къоялъ, тезе байбихьараб къоялъ, гьезул адабги нилъеца гьабичӀебгӀан заманалъ, гьезул рагӀиги нилъеца кьучӀлъун кквечӀебгӀан мехалъ, Эркенан ккун Аллагьас гьаб нигӀмат нахъе ине буго. Ракьалдаса гӀелму тӀагӀине бугила абураб жоялъе гӀалимзабаца баян кьуна, гӀалимзаби тӀагӀиналдалъун букӀине бугилел. Жибго гӀелму тӀахьазда жаниса тӀагӀун гуро, гӀалимзаби тӀагӀиналдалъун. Нилъеца гьел гӀалимзабадехун эхеде регӀелги бахъараб мехалъ, гьел гӀалимзабазде гӀенеккиги тараб мехалъ, нахърилълъинги тараб мехалъ, гьезде жо-жо абизеги нилъеца байбихьараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ нилъ балагьун чӀа нилъеда бихьизе бугеб кӀуди-кӀудиял балагьал, жинде дару гьечӀел сабабал гьагъал балагьалги унтабиги нилъеда рихьизе руго. Жакъаго бекиледе ккозе ккола, бетӀер. Жакъаго нилъеца пикру гьабизе ккола, жакъаго Аллагьасе шукру гьабизе ккола, нилъ Аллагьас тун ругеб хӀалалъул. Нилъ рукӀунги гьел гӀалимзабада кӀетӀолел чагӀилъун. Гьел гӀалимзабадехун эхеде регӀел бахъун, гьездехун хӀинчӀолел чагӀилъун нилъ ругонани, Аллагьас нилъеда ахираталда букӀине бугеб дуе хӀалбихьиги гӀазабги рикӀкӀинчӀогон, гьаб дуниялалъул рокъоб гӀемер жо бихьизабизе буго. ГӀалимзабадехун жо-жо абулев чиясул хъуматула гьев чиясуйила Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъов гӀодовегӀан гьавун гурони хвезе гьечӀин гьев чи. Аллагьас эркенан ккун, гӀакълу нахъе босун, гӀадамал цо заманалда бетӀер борхун гаргала, цинги гӀалимзабаде жо-жо абула, эхеде регӀел бахъула, гьадинав вукӀарав чи гӀумруялъул ахиралда Аллагьас гьесул гӀакълу босун, гьагъадин къабихӀ гьавун хвезе вугилев. Ялъуни лъималазул балагь тӀаде биччан, лъималазул рухӀи бихьизабун, ялъуни цоги-цогиги чиясе бищун захӀматаб жо Аллагьас тӀаде тӀамун, гьагъадинан цин дуниялалъул рокъоб инжитлъи чиясда бихьизе буго. Гьел чияс, щивав чиясда жиндирго бакӀал лъазе ккола. Щивав чиясда лъазе ккола жиндирго даража. Жакъа нилъ цоцазул гӀайибал ралагьизеги, цоцаде гӀайибал гӀунтӀизаризеги регӀараб заман гуро гьаб. Жакъа буго щияв чияс жинца жиндир хъизан-агьлуги, живгоги, лъималги, рукъалъул агьлу къокъ гьабун абуни цӀунизе кколеб заман. Гьезул ургъел гьабизе кколеб. Диналъул, шаргӀалъул гӀорхъиги жинца бахинчӀогон, шаригӀаталъул хьибилги ккун, гьагъаб диналда бугеб хӀалалда, гьагъадинан Аллагьасе мутӀигӀлъун, Аллагьасе мутӀигӀлъиялда нилъеца заман биччазеги, гьелде руссинеги нилъ кколеб заман буго. Щивав чияс жиндирго къартӀги, къиматги, яхӀги, намусги цӀунизе ккола, чилъиги чияс хвезе тезе бегьуларо жиндирго. Аманат букӀуна чанго батӀаяб. Халкъалъул аманат тӀаде босарал гӀадамаца гьеб аманатги цӀунизе ккола. Халкъалъе маслахӀаталъе йилан цӀаралда цо-цо хӀалтӀи тӀалабги гьабун, доб халкъалъул аманат жедеего пайдаялъе сверизабизе байбихьараб мехалъ, гьеб мехалъ нилъ гӀажаиблъуге, нилъеда доб дару гьечӀеб унти Аллагьас тӀаде тӀамун доб бихьизабураб мехалъ. КигӀан садакъа-хайрат гьабуниги, кигӀан дугӀа-алхӀам гьабуниги, жибги нахъе ине гьечӀеб. Щивав чиясда лъазе ккола жиндирго даража. Живго щивали чиясда лъазе ккола. Жакъа мун вугин нижер росдал имамилаги ан тӀад дида халгӀатги ретӀун, къанчалмагун дун нужеда цевелъунила абун, дидасан цо кӀудияв гӀалимчи вахъунарелъул. Дун лъида бегьуларо нужеда цеве кӀудияв гӀалимчи гӀадинан чӀезе. Дида лъида лъазе ккола гьаб халгӀат ретӀизегӀанги, ретӀун хадувги дун цохӀого ГӀусман вукӀин. Имамлъиялда вугеб мехалъги дун довго ГӀусман вуго, имамлъиялдаса араб мехалъги довго ГӀусман вукӀине ккола дун. Имамлъиялде вачӀинегӀанго вукӀарав. ГӀадамаца щиб абуниги, дур бугеб ахӀвал-хӀалалъ хӀалтӀуца дуде тӀаде цо тӀадегӀанлъи цӀаниги, нилъеда кӀочонге щивав чиясда жиндир даража. Дидаги кӀочонге, цогиясдаги кӀочонге. Халкъалъул аманат тӀаде босарал гӀадамаца хасго. Жакъа дихъе халкъалъул аманат, хӀукуматалъул гӀуцӀи букӀуна. ХӀакъикъаталда, аслуялде балагьараб мехалъ, щибаб структура букӀуна гӀуцӀун, гӀадамазе пайда букӀин, нилъ ругел обществоялда гӀадлу, низамги, цинги жанир ругел гӀадамазе пайдаги букӀинеб хӀалалда гӀуцӀун букӀуна. Щивав чияс тӀалаб гьабула доб тӀадегӀанлъиги, бокьараб должность, бокьараб кресло чияс тӀалаб гьабула гӀадамазул аманат цӀунизе тӀадеги босун. Доб тӀалаб гьабулеб мехалъ, гьединлъидал нилъеца абулеб. Халкъалъе кумек гьабизеги, халкъалъе цинги ккараб къоялъ ватизеги, гьагъадинан доб халкъалъул аманат тӀад бугел чагӀазда кӀочене бегьуларо доб, долъул хӀакъалъ нилъеде цӀехезе букӀин. Доб жо Аллагьас цин дуниялалъул рокъобго нилъеца доб цӀуничӀеб мехалъ нилъее долъул букӀинебги жо, жакъа дицаги, дунго гӀадинан цоги-цоги хӀукумат хӀалтӀудавги вукӀа, цоги хӀалтӀудавги вукӀа, гӀадамазул аманат жидеда тӀад бугевщинав чи. Цо пуланаб хӀалтӀи щунин, цо пуланаб креслоялда кӀусунила чи хисуларо. Досул жиндирго тӀабигӀат хисилеб, дов чиясул жанисеб рахъ хисуларелъул, гӀелмуйищ досие цӀикӀкӀун бачӀунеб, яги Аллагьасул рахъалъ цо тӀадегӀанищ дов лъунаро. Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанал гӀадамал руго Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал. Аллагьасукьа жал хӀинкъарал гӀадамал. Гьелцинги щивав чиясда лъазе ккола жив вугеб хӀалтӀуда, жакъа гӀадилан цо чанго соналдасан жив доб хӀалтӀуда вукӀунареблъиги нилъеда лъала, амма гӀадамазда цебеги дуниялалъул рокъоб, ахираталъул рокъоб Аллагьасда цебеги нилъеца нилъерго гьумер тезе ккола. Жакъа дун цо пуланаб хӀалтӀудаги вукӀун, бетӀер борхун, диего бокьа-бокьараб гьабун, доб дица тӀобазе кколебщинаб аманат диего пайдалиялъе хӀалтӀизабун, гӀадамал тӀаса гӀодове валагьун, гӀадамал хӀакъир гьарун, жакъа дица тӀобазе рес бугеб жо гӀадамазул тӀобачӀогун, бокьа-бокьарасе гурони гьабичӀогун, гӀадиллъи цӀуничӀогун, гӀадиллъийила абун, гьеб жо дуниялда хутӀун, къатӀраго хутӀун батларелъул, гьеб жо жакъа къоялъ бугеб жого гуро. Гьагъаб жо нилъеца цӀунзе ккола, диналъул вацал. Гьеб жо нилъеда лъай. Жакъа дун пуланаб хӀалтӀуда вугеб мехалъ, гӀадамаца доб хӀалтӀуе гӀоло кӀодо гьавун, доб хӀалтӀудаса араб мехалъги дов чиясда лъазе ккола жиндир гьумер гӀадамазда гьоркьоб букӀине кколеблъи. Кида къадги гьаб гӀадамаздаги, гьаб жамагӀаталдаги гъорлъ живго вукӀине кколеблъиги, гьаб жамагӀаталда жанив гьаниб билълъанхъараб гӀадлу-низамги цоги щинаб жоги цӀунизеги ккола. Гьаб жамагӀат лъураб хабалъги лъезе вугев, гьаб жамагӀаталъ жиндасан как бараб бакӀалъ какги базе вугев, руссин цо бугеб бакӀал. Киназего нилъер. Гьебцинги доб цо-цо ракӀалде щвечӀогун рес гьечӀо нилъеда нилъерго бугеб даража. Дунго щивали дида лъазе ккола. Гьелцинги бажарараб хӀалалда чияс жинца жинде тӀаде босараб жо цӀунизе ккола. КигӀан къадаралъ жинда доб бажарулеб бугониги. Жакъа нилъ киналго росулъ ругел бусурбаби, росдал мисал босанани, щияв чиясул хал гьабунаха, жакъа гьанир ругел будунзабиги, гьанир цеве вахъунги имамги, гьал киналго гьанирги гьечӀогун, гӀицӀго гьаб росу бугонани, щияв чиясда тӀалъула, щияв чи хӀакъикьеги ккола гьаб жо сабаблъун. Росулъ ахӀечӀеб какалъеги, росулъ бачӀеб цинги доб жаназа какалъе букӀа, росулъ букъичӀеб хвелалъе букӀа, кинавго чи хӀакъикье ккола. Цо пуланал гӀадамаца, цо-цо чагӀаца тӀаде босана, доб тӀаде босиялъ кинавниги чи ворчӀана, доб фарзу кифаят абураб доб хӀакъалдаса жинде тӀаде бачӀунеб. Цинги жакъа нужеда цеве тӀаде бачӀун имамлъи диде тӀаде бачӀунила абун. Кинабго росдал хӀалтӀиги, росулъ бугебщинаб жоги, росдаде бачӀараб къоги, цохӀо диде тӀадеги тӀамун нилъ рочӀуларелъул, диналъул вацал. АхӀи баралъуреги нилъ цӀакъ захӀмат рахъуна. АхӀуе жаваб гьаби кутакалда нахълъун буго нилъер. Бокьараб жо, нилъеца росулъ гьабулеб щияб бокьараб собрание букӀа, нилъ балагье, росдал данделъи гьабе, цинги гӀолохъабазул данделъи гьабе, нилъ балагье данделъиялде чан чи вачӀуна. Чан чи вугеб росулъ нилъ ругел, гьезулъаги балугълъиялде вахарав чан чи вугев, гьезда гъорлъаги бихьинал чан ругел. Чан чи вачӀуневги балагье нилъ. Жакъа нилъеца общество хисиялъул кӀалдиса поло балеб хӀалалда бицуна кӀуса-кӀусаралъул. Общество хола буго хисе бокьиялъул, амма хисизабизе цо чиясе къварагӀунги гьечӀо. Я хисизабизе хӀаракат бахъулел гӀадамазе я кумек гьабизе къварагӀун гьечӀо, я хьолбохъ чӀезе къварагӀун гьечӀо, щияв чиясе къварагӀун буго нахъе-нахъегӀанги чӀун балагьун чӀезе. Гьеле гьеб нилъерго росдадехун, нилъерго жамагӀаталдехун бугеб гьединаб бербалагьи, безразличие абураб жоялъ нилъ лъикӀалде рачине гьечӀо. Гьел лъикӀалде нилъ рачунаро. Цинги цо пуланаб жо гьабулеб мехалъ, рагӀалдеги аскӀореги къачӀого, цо хӀукму йилъанхъизабизе ккараб мехалъ, цинги ватула, гӀалимавги ватула, гӀакъилавги ватула, Аллагьас хӀикмат-гӀилму кьуравги ватула, кинабго лъалевги ватула, гьелъул данде кколаро. Гьедин къагӀида букӀинеги букӀунаро. Гьеб гьелъул къагӀидаги гуро. Жакъа, алхӀамдулиллагь, нилъ квеш гьечӀо. ГӀезегӀанго цо-цо чагӀаде данде ккун, нилъеде абула, нуж нужедасаго тӀад ругехъ балагьуге, нуж балагье нужедаса гъоркь ругехъ, нужералдаса ахӀвал-хӀал квеш бугехъ балагье. Нилъеда лъазе букӀине Аллагьасе шукру гьабизеги, нилъ кигӀан лъикӀ ругел цо-цо гӀадамалде данде ккун. Гьединан лъикӀ руго нилъ цо-цо гӀадамалде данде ккун. Амма нилъер Аллагьасе мутӀигӀлъиги, тӀад тарав чагӀазе мутӀигӀлъиги гьаб нахъаса нахъе аннагӀан, гьагъалда рекъон Аллагьас хӀалбихьиги, балагьги нилъеде тӀаде бачӀине буго. БачӀун гьеб нилъеде тӀаде, баракат гьечӀолъиги нилъеда бихьула. Къойдаса къойде, жакъа гӀадинан цо къо бачӀине буго, гьале гьаб жакъа нилъ ругев заман бицайин нилъее хутӀараб, доб букӀараб лъикӀаб заманилаги абун, букӀараб кинабго жо берцинан инайила абун бицайи хутӀараб заман бачӀине буго нилъеца цӀодорлъи гьабичӀони. Жакъа нужеда, нужее имамлъи гьабизе, нужедаса гӀакъилав вукӀун, гӀалимав вукӀун, гӀибадаталъе цеве ккарав вукӀун, нужеда цеве вахъун чӀунги чи гурелъул дун. Жакъа цебеккун росулъ букӀинчӀеб, чанго цӀаларав чиги, Аллагьасе гӀелмуги бугел, гӀамалги бугел, тӀабигӀатги бугел, сундуго рахъалъан цере ккарал гӀадамал, гӀолохъаби, нилъер росулъги рукӀаго, жакъа дун гӀадав чи нужеде цеве ккей, гьеб нужее тӀоцебесеб сигнал буго гьаб нахъасанхъе инаб букӀиналъ. Гьеб жоялде нуж кантӀе. Нужеда рекъарал кьезе буго нужее Аллагьас тӀачи. Нилъеца гьелъул пикру гьабе. Амма гьанир ругегӀан мехалъ, дица дида рекъараб хӀалалъ, дир гӀелму гӀунтӀарагӀанасеб бакӀалъан, дир махщалида бугеб къагӀида гьагъалда рекъон бачуна, бачунеб хӀалтӀиги цоги жоги. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ЖакъалъагӀанги гьаб Дагъистан жидеца цӀунарал, гьезул баракаталъги ккун ругел, гьел гӀамалги бугел, гӀелмуги бугел, гьел гӀалимзабазда нахърилълъинеги, гьез абураб жо гьелъул пикру гьабизеги, цинги гьаб нилъ ругел заман щибалиги лъан, щивав чияс жинде-жинде цӀодорлъиги гьабизе. Халкъалъул аманат тӀаде босарав чияс халкъалъул аманатги цӀуне. ЦӀуничӀони нилъеда лъикӀаб къо бихьуларо. والحمد لله رب العالمين.